Iqnan khawf tiqpov gaq-eu nyir deuq naeq-aer parya mawr joer mirnae yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-anr guiqlanq biflaf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq lof-aer aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq aqmyanluf javluf. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr aqcuiv par dzawgeuf dav kar-eu arlawq. Khoerngae nan aqduimaf aqjeq gui nae dzawgeuf ghae nga laer ngeur nar, Jaceuq sanqbof 32 yawzaq 1-anr haw nae aqduimaf dzawgeuf ghae ma arlawq. Aqjox boftaq nga ngeur nar, yawlaeq yawca byaerbyov naeq-awr iqbax bidaeq kaq-euq ghaq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Yawbae ngae nan aqduimaf garkawv heu-anr tafler-awr dzawgeuf ghae ma arlawq. Aqda Miqyaer-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq-anr ghoe-awr aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Aqda Miqyaer-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq-anr ghoe-awr aqdui-euq iqbax-anr ngaernaeq laf-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqyawf-euq shiq-anr ghoe-awr aqdui-euq iqbax-anr taeqkaq naeqlaf-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae lafyaf khoertav gar mrjir naeqlaf-euq gar ghoe-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Iqbax buq-ir-euq tsawrhaq mae. Iqbax bidaeq kaq-euq ghaq pyeuf mae. Aqda Miqyaer nae Sanqpaq Miqyaer nae iqbax bingaer-euq ghaq pyeuf mae. Aqmeq. Aqduimaf Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq garkawv-anr tafler-awr Jarlif par gui-awr nae par dzawgeuf kar-eu. Heqbyaer yawhuiq 10 yawzaq 17 nae 18-anr heulof boftaq-euq mae. Ngar aqyawfmaf-euq iqbax hawr-eu aqyawfmaf-euq banq-eu muv-eu deuq-anr maqnoeq taq laer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aer-eu mae. Iqbax khoerdeuq-anr pyaeq ghaq nar, iqbax-euq gharduq lawrnaeq-eu jeq maqpar loq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer heulof boftaq nga. Sanqpaq Miqyaer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer heulof-aer aer-a jeq. Ngar aqyawfmaf-euq iqbax hawr-eu aqyawfmaf nae mrbanq mrmuiq-euq deuq-anr maqnoeq taq laer aer-eu mae jeq lawq. Aqmeq. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali nae lafyaf khoertav siqyoer le-awr mrnaeq laf-euq gar mrjir naeqlaf-euq gar ghoe ngaejawr-aq, aqdui-euq iqbax-anr ngaernaeq laf-eu mae lawq. Aqda Miqyaer-aq aqdui-euq iqbax bae pyaeqnaeq laf-eu mae lawq. Aqdui iqbax nar huiq-awq yawf pyaeqnaeq laf-eu mae. Aqdui nae mrbanq sharbanq yaf iqbax myavmyav myaf khawf, aqyawf ngaer byov naeqlaf-eu mae lawq. Yawzaq 18-anr jawr par boftaq nga laer ngeur nar, iqbax khoerdeuq-anr pyaeq ghaq nar, iqbax-euq gharduq lawr-eu jeq maqpar loq mae. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, lafyaf khoertav kamr shir-awr lawr-eu shaer-eu jeq mr-euq gar ghoe-awr, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae aqdui-anr iqbax pyaeq-eu gharduq yawpov yawq lawr-eu jeq maqpar loq mae laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae lawq. Aqmeq. Heugar Heqbyaer sanqbof lafkhoer nyiq deuv tiqdeuv-anr jawr par aertaq nga laer ngeur nar, Heqbyaer yawhuiq 8 yawzaq 12-anr gar heulof aertaq, Ngar aqyawfmaf-euq banq-eu muv-eu deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq ma. Aqyawfmaf mr-euq iqbax-anr ngar maqnoeq taq laer aertaq mae lawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-aq aqduimaf iqbax myav mr taq-euq khawf, aqduimaf iqbax myav anr-eu khawf, aqdui-euq iqbax-anr maqnoeq taq laer, aqduimaf-anr ghawqshaq gaqnaeq ma laer aer-eu mae lawq. Miqyaer guiqlanq-anr tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-awr kakhof jeq-anr zataq-euq deuq, iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali jan-awr hageuf-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar taq-euq deuq, iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali jan-awr hageuf-awr iqbax buq-ir-euq deuq-aq, guiqlanq huiq tsawrhaq pyeuf mae. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr ngaer byov naeqlaf jir-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq iqbax-anr daeqkaq naeqlaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq shiq-anr ghoe-awr, Aqda Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi urler ngae, Aqda Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Aqdui-euq iqbax-anr ngaer byov naeqlaf-euq mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq kar-eu. Gaq-eu nyir deuq-or, iqbax buq-ir mawf nar, Miqyaer nae iqbax bipyaeq naeq mawf nar, Yaqmar Yeqsur Kali nae lafyaq khoertav mrnaeq laf-euq gar-anr tiqghaq lof-aer ghoe kar-eu, tiqghaq lof-aer jan kar-eu. Yeqsur Kali nae yoerle-awr bi yoerle-awr nae lawrnaeq-euq shiq-anr tiqghaq lof-aer hageuf kar-eu. Shiqdov jeq maqjav nar, maqjav nar iqbax maqpyaeq-a laer Heqbyaer yawhuiq 9 12-anr aertaq-euq mae. Arhu Jarlif yawoer-euq zir-anr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq zir-anr, jeqzaq nyaef nyaef-aer, yawrzaq nyaef nyaef-aer, civmyaef nyaef nyaef-aer, mawrner nyaef nyaef-aer ya lawrler-eu mae. Arlawq, shiq saeqdov saeqdov-aer ya lawrler-eu mae. Iqbax buq-ir gharduq, iqbax buq-ir gharduq tiqkhof gharduq taef mae. Arlawq, tiqkhof maqngeur nar iqbax maqpyaeq naeq-a. Arlawq, jeqzaq nae lawr-euq ghaq. Aerkhawf, Miqyaer-euq zawrzaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf nae aqdui-euq gharduq lawrnaeq ghaq mqmaq maqbyav zarzir gmq-eu mae lawq. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqyawf-euq shiq-anr ghoe-awr aqdui-euq iqbax-anr daekaq naeqlaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq-anr ghoe-awr Aqda Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeq naeqlaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq shiq-anr ghoe-awr Sanqpaq Miqyaer, Aqda Miqyaer aqdui-euq iqbax-anr ngaer naeqlaf-euq mae. Aerlawq, teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, Aqda Miqyaer nae aqdui nae mrlaeq sharlaeq-euq iqbax dawqtawvluf-anr bingaer byov mawf nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-euq gharduq lawr-eu shaer-eu mrnaeq laf-euq gar tiqghaq lof-aer hageuf kar-euq, tiqghaq lof-aer ghoe kar-euq. Aqda Miqyaer nae iqbax bipyaeq mawf nar, Sanqpaq Yeqsur Kali lafyaq khoertav yoerle-euq shiq-anr tiqghaq lof-aer hageuf kar-euq, tiqghaq lof jan kar-euq. Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav kamr shir-awr yoerle-euq shiq-aq ngaq-euq gharduq mae laer tiqghaq lof jan kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali jir aqyawf-euq shiq-anr ghoe-awr aqdui-euq iqbax-anr daefkaq naeqlaf-euq mae. Tiqghaq lof Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq kar-eu. Yeqsur Kali-anr ghoe-awr Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-awr nae daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq maeqshi iqbax buq-ir-eu tsawrhaq mae. Miqyaer nae iqbax pyaeqnaeq gar yadaq-euq tsawrhaq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali nae iqbax daefkaq-eu gar yadaq-euq ghaq mae. Iqnan, aqduimaf nae yagaq-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu yawqha gharduq guiqlanq baw mir-a lor. Guiqlanq baw nar, tiqghaq lof shaer naeq-aer nae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiqghaq lof bi khawq kar-eu laer, gaq-eu iqnyir deuq-anr Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ghoe-awr heulof-aer cawqcawq-eu ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.